Pa, ne znam, čekaj. Mama, gdje je pajač? Gdje je pajač? Ide nešto upad. Ne, Anja. Ja? A tata, što se ono nose zapalilo, ono moje? Što? Što se ono moja zapalilo? Ono moje. Ona moja žar. Što tata? Snimaš? Snimam. Što snimaš kod? Pa hoću da zapali ono Ana. Jo, vidi koliko dugo je. Možda snimite ovo. Čekaj. Idem ja kod Ane. Da se snimim. Idem kod Ane. Ajde, posvijetli. Dobro, čekaj. Ajde, posvijetli. Šta tu piše? Možda piše da... Kako se ovo stavi, nemaš pojma? Znači ovdje se zapali i onda se tu stavi na pod. I onda se tu, eksplodira. A ona se gauta. Da se ne... Možda stvori šibice. Šibice. Gdje su šibice? Evo šibica! Nisu šibica, Adi, prskalica. Šta se događa? Ajde, posjetim. Čuješ šta sam ti rekao? To tata neće. To se treba krenuti. Što? Još uvijek se nije ugasno. Kako? Sad ćemo sjesti i ću. Što? Ako se ne sklonite, odmah. Okay. Pare, ispirati, hoćete eksplodirati u
najljepše gledaš. A što? Neću. Neću kući. Mama, neću kući. Ajde, završi video. Neću kući. Dobro, samo završi video. Dobro, idem im samo nešto reći u autu. Odjavi emisiju. Da im nešto kažem. Ti mi odjavi emisiju, poželim sretnu novu godinu. Dobro, moram im reći. Idi. Ekipa. Moj tata kaže. What the fuck? Ekipa, moj tata kaže da moj tata kaže dok ja pričam, stavite vam to nete. Moj tata kaže da ne trebamo ovo kupovati, da možemo gledati druge ljude kako bacaju vatrometi, da sjedimo, ponesemo piće i gledamo druge ljude kako pucaju vatrometi i ne trebamo kupovati vatrometi tu. Napišite vi u komentarima da li je to istina što moj tata kaže ili nije istina. Napišite u komentare tu. Eto, da li je istina da trebamo bacati pare ili da gledamo druge ljude, da sjedimo i da gledamo druge ljude. Napišite u komentarima da li je to istina. A ja vam ekipa, znači, dobro, a ja vam ekipa mogu reći, a ja vam ekipa mogu reći, evo vam malo vatrometa i mogu vam ja ekipa reći, sretna vam nova godina 2025. I mogu vam reći da lajkujete ovaj video uz ovaj lijep vatromet. Mogu vam reći da lajkujete ovaj video i da se subscribe-ujete na ovaj kanal da stignemo do 1.000.000 subscribera. U ovoj 2025. godini meni je u ovoj 2025. godini meni je san da pređem 1.000.000 subscribera. U ovoj 2025. godini u ovoj 2025. godini meni je san da ja pređem 1.000.000 subscribera. I to ćemo mi uspjeti. Ako se svi subscribe-ujete, to ćemo mi uspjeti da pređemo u 2025. 1.000.000 subscribera. Ako se svi subscribe-ujete, mi ćemo uspjeti da snimimo u 2025. Ako se svi subscribe-ujete, mi ćemo u 2025. godini uspjeti da pređemo 1.000.000 subscribera. Eto, ako se svi subscribe-ujete jako na taj subscribe, ako udarite taj subscribe i to zvonce, mi ćemo u 2025. godini uspjeti da pređemo 1.000.000 subscribera. Eto, a ja vam mogu reći lajkujte video i subscribe-ujte se na kanal i ja vam mogu reći sretna nova godina 2025. I ja vam mogu reći čao. Ja vam mogu reći